Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput SAK Sisimiuninngaanneersoq, uani unamminermi aappaluttunik kiateqarlutik unammissamaartut, taavalu Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut, taakku uani unamminermi aappaluartunik aappaluusersunik kiateqarumaarput. Taava tassa unammisuusussat iseriartornissaat maanna utaqqisaaginnarpoq. Maannakkut qummut iseriartoqqaassapput unamminermi aqutsisuusussat Poul Olsen, Josu Poulsen aamma Nivi Lemvig. Malitsigiinnarlugit siulliullutik SAK. Uani unamminermi aqutsisuussapput Josu Poulsen aamma Nivi Lemvig, uataatungaani takkutilliisoralugu Poul Olsen. Taavalu maannakkut iseriartorput SAK Sisimiuninngaanneersoq. Taakku ippassaq SAK B-67-imut ajorsarnikuuvoq sisamaraarluni. B-67 nitteneraartoq. Taavalu Young Guns ippassaq N-85-imut ajugaavoq tallimaraarluni. N-85 marloraartoq. Takussavarput una unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq, kisianni tamarmik SAK-p arsartui aajukua maannakkut ilisaritinneqarput. Brian Christiansen, Angutinnguaq Filemonsen, Gustav Fehr, Peter Berthelsen, taanna målimiittuuvoq aamma, Malik Olsen, Milan Kreutzmann, Angutinnguaq Carlsen, Mikisuluk Kleist, Jonathan V. Madsen, Nicky Biilmann, sungiusaasuutigaluni arsartoq Hans Karl Olsen. Taavalu Inos Christoffer Utuaq kiisalu Qillaq inuusuttoq Qillaq aamma ippassaq B-67-imut ajunngivissumik arsarnikuuvoq, nummer 15 kiatilik. Målimiittuat Peter Berthelsen, taanna uani unamminermi ilimanarpoq, suliassaqartitaaginnavikkumaarpoq. Young Guns Futsalip arsartui Daniel Jørgensen, Mika Thyssen, Romeo Peter, Mathias Mikaelsen, Aqqalunnguaq Abelsen, Kelvin Jensen, Aiko Nielsen, Kuluk Hermansen, Miki Christensen, Aqqalu Jensen, Angutinnguaq Abelsen, Qillaq Rosing, Christian Wiberg, kiisalu Jonathan Rosing. Målimiittuat, målimiittorisartagaat Malik Mikaelsen uani unamminermi aamma suliassaqalaavikkumaartoq ilimagisinnaalluarparput. Unamminermilu aqutsisuussapput Poul Olsen, Joshua Poulsen aammalu Nivi Lemvig. Aap, siggartuussapput Joshua Poulsen aamma Poul Olsen, taavalu ungataatungaani Nivi Lemvig. Nakkutilliisuujumaarluni paarlaasarfiup eqqaani. Aakakkua Young Guns Futsaliminngaanneersut oqaloqatigiipput. Aap, Malik Mikaelseniuna IT-79-iminngaanneersuusoq, tassa ukua målimiittui suliassaqartitaaginnavikkumaarput, ilimanarluinnarpoq. Aajukualu SAK-rmiut arsartui tulliaqatigeereerput. Christian Wiberg, nummer 62-imik kiatilik. Målimiittuusarpoq taassumalu målimiittooqatigisagaa Angutinnguaq Abelsen uani unamminermi siulliulluni isersimatinneqarpoq. Peter Berthelsen takusareerparput unamminermi allani siuaqataalluni isertitseriarnissamut periarfissarsioqataasartoq, nammineq isertitserianngikkuni aamma iliminik tunisassarsiorsinnaasarluni, taamaattumik takujumaarparput uani unamminermi SAK qanoq arsariaaseqarumaarnersoq, kisianni uku tamarmik pointinnattariaqavikkamik semifinalimi aqqut atuallalluarsimaniassagunikku soorlu ilungerslaavissasut. Tassa taamaappoq ippassaq aamma arsarnertik SAK qanoq iluatseriarsimatigissanera ullumikkut pissanganarpoq. Uku Young Gunsikkut ippassaq aamma N-85-imuarami timertik tungaatsiaramikku sakkortuumik arsaarami. Aamma malunniuteqalaarsimassapput pinngitsooratik. Suu, tassa ukua unamminerup naajartornerani aatsaat Young Guns Futsalit ajugaanissani qulakkeeriartoramiuk unammineq tamakkingajavillugu naligiittoqareersoq tunuaniit ajassisoqarmat. SAK frisparkertussanngorpoq. Uani unamminermi tassa minutsiunngitsorluunniit ingerlareersoq frisparki siulleq periikatappoq. Aallatiinnarlugu aamma iserteriarneqaraluarpoq. Ilimanarami Martin Carlsen. Sakkortungaatsiartumik aamma unammissasut taamatut. Tikiartorujussuuaa taamaasilluni siusittorujussuarmik atorneqarsorlugit aamma iluatsippaat. Tassa målmandertik ilanngullugu. Siumukarput aamma Peter Berthelsen suli piareersimanngissoralugu. Angutinnguaq Abelsen. Ussianiit isertitseraluarpoq. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsivoq. Tunioraanniarnertik iluatsinngimmassuk Kuluk Hermansen. Takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Allamut isumagisassanngortilaaginnarallarpaa Miki Christensen. Ippassaq aamma N-85-imut unammineranni ajunngivissumik arsarpoq. Iserteriartorujoortoqarlualaartorujussuugaluarpai SAK-minngaanneersup. Qillaq inuusuttup. Isertitseqattaalaavissorlutik SAK-rmiutut unammineq aallartippaat. Young Guns tunioraannissaanut SAK-p unamminerup aallartinnerani inissarsitsinnaveersaaqqissaartupilorujussuuaa. Tassa isimmitsisuussaq suli piariinngitsoq dommeri kisitsilluni aallartikkami aallartipallaannartariaqaramikku. Mika Thyssen maannakkut periarfissarsiorpoq. Miki Christensen. Tassa siusingaatsiartorujussuaq SAK-p arsaarsinianini aallartittarpaa. Maannamut Young Guns Futsal SAK-p måliinut qanillivallaanngilaq suli. Kisianni minutsit suli pingasuunngitsulluunniit ingerlareermata. Una assersueriaasertik iluatsittorujussuugaat SAK-rmiut sassasillutik iluatseqattaarpaat. SAK isertitseriarnissamut Hans Karl Olsenertaat periarfissarsillualaavikkaluarpoq målimiittuusup Angutinnguaq Abelsenip asserluarnagu taanna iluatsinneqanngilaq. SAK-p maannamut isertitseriarnissamut periarfissaasa immaqa annersaringallagaat aatsaannguaq takuarput. SAK uani unamminermi pointinnassappat imaluunniit ajugariataassagaluarput uani puljeminngaanniit kikkut Semifinalimut ingerlaqqikkumaarnissaat aqagu unnukkut unammisaqattaarnerit naammassinissaasa tungaanut aamma pissangatigileriataarsinnaavarput. Aiko Nielsen. Peter Berthelsenip sassarluarnermigut Young Guns Futsalip periarfissarsileraluarnera akornuserluarpaa, målit nikiallassimammata inissilluarneqaqqaalaarallassapput. Illuatungaani aammami tununngakinnerami takunngitsoorami periarfissaq. Uani unamminermi Peter Berthelsen soorlu aamma suliassaqalaavissorniarunarpoq. Tassa taama. Aiko Nielsen. SAK periarfissarsiorpoq. Una arsaarsinertut najorneqarpoq, frisparkiunngitsutut Aiko Nielsen. Tunniussillualaavissarpoq. Aqqalunnguaq Abelsen tunillualaavikkaluaramiuk periarfissarujussuaq. Kisianni Peter Berthelsen aamma inissillaqqikkami. Mianersoqqussummik nittaaviginnittoqarpoq SAK-minngaanneersoq. Nicky Biilmann mianersoqqussummik nittaavigineqarluni arsaq anilereersoq sakkortuallaamik sakatsisut nalilerlugu. Taamaattumik una aamma frisparkiutinneqarpoq. Nummer 10, Peter Biilmann, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Siumut tunniuteriarneqarpoq. Tuneriagaanni toqarsuallaanngimmat SAK sinaaniit maannakkut aallartissanngorpoq. Minutsit sisamat siulliit ingerlareerikatapput. Suli maannamut isertitsisoqanngikkaluartoq kisianni unamminerup iluani pisoqalaavissulereerpoq. Tamarmik immikkut ataatsimik frisparkimik suliaqarnikuupput. Aamma ilaatigut takullattaartussaassavagut soorlu. Ilaatigut pisariaqavinngitsut, ilaatigut soorlu qasulernermi aamma takullattaarumaarivut. Mikkisulu Kleist, isertitseriaraluarpoq taulillu uniulaarlugit. Tunniutissallugu aamma periarfissaqaraluarpoq tassani. Aap. Taamaattoq. Sakammagu taanna frisparkiutinneqarpoq. Aajuna arsap siulliuniuffiginerani arsaq tungaanut niua ingerlanani orlusitsimmat taamaattumik SAK aappassaa frisparkertitsivoq. Minutsit tallimat iluinnaanni. Taakku arfinilinngoriartulissaagaluarpata muminnissaq sioqqullugu aamma akisunaarneqariaannaapput pisut taama ipput. Imaassinnaalluni aamma aalajangiisuusut tamakku straffemik kinguneqarput. Aamma isertitseriarnissaanut periarfissaq. SAK aallartilluarpoq assut uani unamminermi. Minutsit siulliit arfinillit aallartilluartorujussuuvoq. Peter Berthelsen isertitseriaraluarpoq. Tassa nalunaaqutaq maannakkut ingerlaqqilereerpoq. Assut SAK, Young Guns Futsalip målit qimarujussuanngikkaat suli assiiniaqattaarnerit aallartereerparput. Kisianni ataaseq katanneqarpat Young Guns Futsal amerlanerusuusilluni aamma periarfissarseriaannaavoq. Iluaqutaasinnaavoq aamma illuanut Naleqarsinnaalluni allatut. Peter Kleist periarfissarsiorpoq, iserteriarpaa, teqeqquanillu SAK maannakkut aallartitsissaaq. Sinaatigut periarfissarsiorniarnertik SAK iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Pissanganarpoq taama ingerlanerat qanoq sivisutigiumaarpa. Målit toqqarluartorujussuugaluarpaat. Una arsaarsaneq frisparkiusutut nalilerneqarpoq. SAK-p muminnissaq sioqqullugu. Frisparkertitsinerisa pingajuat minutsit 14 sinnilaannguaannarlugit ingerlareerneranni, amigaataalerneranni. Minutsit arfiniliinnaat iluanni. Aanalu Young Guns Futsalip siuarnissaq minut periarfissarujussuaq. Atorluanngitsoortoq suli periarfissarsisinnaapput. Ulrik Hermansen periarfissarsioraluarpoq. Young Gunsimeersut arlaata kingulliulluni arsaq attorsimavaa anisinnagu. Allatut pioriarsinnaannginnami Peter Berthelsenip arsaq peeriaannavikkamiuk nammineq inissikkiartupallanniassagami. Timersortarfik pukkinaaginnerugamik. Tassami tungaa pukkinnerugami. SAK frisparkertitsinerisa sisamaat minutsit arfineq-marluunngitsulluunniit ingerlareerneranni mianersoqqussummik aamma nittaaviginninnermik tamanna kinguneqarpoq Gustav Fehr mianersoqqussummik nittaavigineqarmat. SAK-mut ukua frispark taama amerlatigilereernerat naleqariaannaavoq. Tassa taamaappoq aamma ilungersornerat aallartikkamillu taamatut. Tassa kingunerinnarpaa unammillerusussuseq pigigaat. Uku Nuummi arsartartuugami unammisaqartartarlutillu ilaatigut unammisaat qatsinnerpaat Kalaallit Nunaanni ilaallutik. Aamma mikrofoni nipiliulaalaarsinnaavoq, Kaalip mikrofoni iluarsilaanngualaarlugu. Aajuna, maannaarl. Taamatut. SAK arsamik aallartitsisussanngorpoq. Tamarmik sukataaqaat, minutsit arfineq-marluk ingerlareerikatapput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Teqeqquaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Hans Karl Olsen takanna piareerpoq. Jaan. Attoqqillanneqarsimavoq Young Guns Futsaliminngaanneersoq arlaannik. Teqeqquaniit SAK aallartitsissalluni piareerpoq. Aamma naagga. SAK-miut kingulliullutik arsap aninissaa sioqqullugu attorsimavaat. Periarfissarujussuaq Young Guns Futsalip pissarsinialluinnaqqissaarpaa. Unammineq una taama naligiiffigitigiinnassappat målimiittuat Peter Berthelsen SAK-mut pingaarutilerujussuartut inissimisaalereerpormi. Suu, taama. Miki Christensen isertitseriaraluarpoq målillu uniorlugit. Timi atorneqangaatsiarniarunarpoq uani unamminermi arsap siulliuniuffigisarnerani. Frisparkiusutut una nalilerneqarpoq, aamma arpariarfissaatigut asseramiuk aajuna. Qillaq inuusuttup. Taamaasilluni tassa SAK-p muminnissaq sioqqullugu frisparkertitsinerisa tallimaat. Minutsit suli 12-ngajaat ingerlasussat. Sivisoriaannaapput SAK-mi taakku. Straffertitsineersaarnissaq eqqarsaatigalugu. Nalunaarutigineqanngitsoq. Kisianni straffiusut. Kakkaak sikataarpassuataarput. Soorluuna una unammineq sakkortulaarniartoq illugiinnut. Taamaappoq. Aamma takunngitsuugassarinngisagut aallartereerput. Kiinnakkut eqquusoornerit aamma. Aap. Heiko Nielsen. Siumut arparialersoralugu arparigassiinnarunaraluaramiuk. Kisianni soorluuna Young Guns Futsalip arsaq tigummineruleriartoraa maannakkut unammineq aallartisimatsiaannartoq SAK arsamik tigumminerujussuugaluarami. Peter Berthelsen, siumoorivoq, Heiko Nielsen. Nalunnginnamiuk Peter Berthelsen siungaatsiaqqasoq. Isertitseriaraluarpoq. Isertitseriarmat periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Jonathan Madsen, nummer 9, kiatilik. Målmandi illugillu sulilluataavipput. Tamarmik isertitseriarnissaanut periarfissarsillattaapput. Aamma. Aajuna periarfissarujussuaq Young Guns Futsalip. Aqqalu Jensenip pissarsiarigaluarpaa arsarlu uniorlugu. Kisilu Kleist periarfissarsiorpoq. Qassiallalaarniassagamik målit saavani aallartitsinissaq Young Guns taqqillualaaginnarpaat. Aammalu periarfissarsingajalluinnaqqissaarput Romeo Blidorf periarfissarsigaluarmat. Minutsit 10 amigaataapput muminnissamut. SAK tallimariarluni frisparkertitsinikuuvoq. Uuma muminnissioqqullugu arsarneranni frisparkertitseqqissappata meterinik qulingiluanik ungasissusilimminngaanniit Young Guns Futsal straffertussanngortinneqarsinnaavoq, straffinngortussanngortinneqassaaq taama pisoqassappat. Hans Karl Olsen periarfissarsioraluarpoq. Taavalu aamma suli periarfissaqassappat aamma frisparkiliortukkut tamarmik straffinngortussaallutik. Soorluuna qasujaassuseq uani unamminermi unamminerup naammassiartornerani apeqqutaangaatsiarniartoq. Suu. Maanna muminnissaq sioqqullugu arsaannermi tamarmik assorooqaat, nukippassuit atorpaat, timi atugaatsiarlugu. Pointinnanniutingaatsiaqaat sulilu isertitsisoqarani. Aamma. Tassa Young Guns arsamik tunioraaneruleriartorput, SAK nammineq aallartimmat sassasinnerujussuarmik arsaarfiniaateqattaarninni sakkortunerusoq soorunami aamma frisparkit tallimanngornerat taanna aamma apeqqutaaqataasinnaavoq mianersornerulernermik. Eqqarsiallaatigut, tassami sakkukilliallaatigigamikku taanna pinaveersaarniarlugu. Young Guns muminnissaq sioqqullugu arsaannermi aappassaa frisparkertitsipput Hans Karl Olsen. Arsaq sinaanut anereersimavoq, taamaattumik Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissamut. Tassa tuluttut pivuumik taasagaat arsartut ataaseq målip saavani siuarsimasuutillugu Young Guns Futsali arsarput Jonathan Rosing. Taakani saatungaaniisillugu taanna aamma anginersarinnguatsiaramikku. Aap, suu. Aajuna Qillaq imaluunniit. Aap, Qillaq inuusuttoq periarfissarsiorpoq. Hans Karl Olsen aamma periarfissarsingajavippoq. Aatsaat arsaq akunnalaartumik pisorlu siulliuniussuataartarput Peter Berthelsen. Assut futsalimi målimiittuullaqqippoq, taamaattumik aamma nunanut allanut nammisartuni toqqakkat akornanniittarluni. Aamma toqqissisimanassaaq iligalugu nalunagu tunuata tungiminniittoq. Aamma naatsorsuutigineqarsinnaalluartoq. Taamaattarpoq aamma. Målimiittuusoq siuaqataaqqammat siumoorniaraluarnera iluatsinngilaq. Miki Christensen. Kuluk Hermansenimut. Miki Thyssen. Periarfissarujussuaq. Young Guns Futsalip atortuanngitsoorpaa Peter Berthelsen. Arsarluaqaaraasiit. Aatsaat Kuluk Hermansen isertitsisoralugu Young Guns Futsal 1-0-mik siuarpoq. Assiilluaqattaaqisoq aamma arsartut arlallit saneqquallugit arsaq ingersagami Peter Berthelsenimut takujuminaappasilluni. Assarteqqajunarami. Taakku aamma isimmitsitsaqqissut avataaninngaanniit apeqqutaalluinnarlersussaasinnaagami. Målip saaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsipput. Nalunaaqutaq unanngitittoortarpaat. Aap. Aallaqqinngitsoorpoq. Akkutilliisut naluara maluusimaneraat minutsit arfinillit sekundit 20 amigaataasut nalunaaqutaq aallaqqinngitsoorami. Dommerit naluara maluginngitsoorunarpaat, nalunaaqutaq suli uninngavoq, neriunniarta. Nalunaaquttap uninnganera malugineqarpoq. Kisianni sekunderpassuit ingerlareersut aallaqqippoq. Tamakkulu apeqqutaasarlutik aamma. Suu. Unamminermi. Maanna kutilliis pissangaqataasimapput. Team timeout, SAK-minngaanniit piumasarineqarpoq. SAK aallartilluariarlutik massakkut mumeqqaagami Young Gunsi saassussineruleqqalluni. SAK periarfissarsillattaagaluarpoq isertitseriarnissamut. Immaqa isertitseriarnissamut periarfissat Young Guns tungaanninngaanniit anginersarinngisaat, immaqa taama oqarsinnaagunarpugut, iserpoq. Målmand pakasarneqarami arsartut arlallit saneqquallugit ingerlagami takujuminaatsumik. Taanna sioqqullugu isertinneqartumit periarfissaq anginerujussuaq Peter Berthelsenip pinngitsoortinnikuuaa. Tunniunnerliorneqarmat Young Guns Futsal periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Tassa målmandip siuaqataaneratigut amerlanerussusiisoqarsinnaavoq, kisianni aamma isimmitsillaqqittoq arsaq tiguppagu isertitsiffigineqarnermut kinguneqarsinnaalluni. Arsaq angumeralugu Young Guns Futsalip målimiittuata. Taamaammat målmand siuaraangat arsap annaanersaarnissaa pingaarutilerujussuuvoq. Arsap siulliuffiginiarnerani Peter Berthelsen quakkaluarpoq. Maannateq pujoqalaqalaalersimagunarami. Aap. Aamma ullumikkut sila eqqarsaatigissagaanni eqqussuunnarami. Suu. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Takannalu Qillaq inuusuttoq. Angutinnguaq Carlsenimut tunniussereerpoq, Angutinnguup maannakkut Qillaq inuusuttumut Peter Berthelsen. Muminnissap qanilliartornerani qasuleriartorneq SAK-p tungaaniit malunniukkiartulernerluni. Unammineq aallartimmat SAK-p tungaaninngaanniit naqitsineq taama taasinnaagutsigu sakkortunerugami. Kisianni aamma tallimariarlutik frisparkertitsereeramik tassuuna mianersorfissaqarami. Aiko Nielsen. Romeo Blidorfimut. Illumut saariallaata Daniel Jørgensen isertitseriarluaraluarpoq. Minutserparujussuit aamma isersimasarpoq Mikisulu Kleisner Morten kiatsilik SAK-rmiuni. Suu, ila. Nukippassuillu atorlugit. Takussavarput mumereernermi tamanna timimigut malugiartulerumaarneraa. Aiko Nielsen. Takutinneqartoq iluatsinneqanngilaq, minutsit sisamaajunnaarput. Muminnissap tungaanut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aajuna SAK arferlutik, titarnerup silateqarpiarpiannguani aajuna naallerpaa. Suu, aamma ajugaassil. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermut aamma kinguneqarpoq. Periarfissarujussuanngoraluarami SAK-mut. SAK-kormiut arsartuisa ilaasa målimiittortik qiviaraluarpaat. Isimmitsiartussanasaralugu. Kisianni aamma arsaq annaariataassagunikku. Taanna ulorianariaannaagami. Periarfissarujussuit marluk SAK pissarsaagaluarpai, målit sannerutaat målimiittorlu eqquinnarlugit. Arsaq qalullugu ajunngivissumik assersuiniat Peter qulaallugit periarfissiigaluarpoq. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasut amigaataapput muminnissamut. Mika Thyssen periarfissarsiorpoq. Miki Christensen misiliigaluarpoq. Tamarmik nukippassuit atorpaat. Aamma Young Guns Futsalip isersimasui minutsit amerlangaatsiartukkaarlugit isersimasarput. Imatut ataavartumik paarlangaateruusaaginnaratik. Suu. Kisianni SAK periarfissannguutileraluartoq. SAK-minngaanneersup Angutinnguaq Carlsenip una pilersoq akornuserluarpaa. Kuluk Hermansen isertitseqqinngaalluinnaqqissaarpoq. SAK normita iluatsinngilaarlugu. Minutsit marluk sekundit 15 amigaataapput. Mika Thyssen periarfissarsiorpoq. Hans Karl Olsen. Angumaassanerpaa. Angumaanngilaarpaali. SAK-minngaanneersup Malik Olsenip. Malunnarpoq frispark kingulleq taanna mianersuukkaat. Taama una muminnissaq sioqqullugu arsaannerat naligiiffiutigisoq mumereernermi aamma soorlu uku pissangatitsiinnariaasut pissanganarpoq aamma Young Guns Futsal isertitsiffigineqassaguni tamatumunnga qanoq qisuariaateqarumaarnersoq. Immiuteriarnerliorneqarpoq. Minut aappaa affaq taamaallaat amigaataavoq. Muminnissap tungaanut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Mika Thyssen. Dommerit aamma sunnerniarneqartarput. Sunniiniaqattaartupilorujussuupput. SAK isertippoq. Sakkortuumik Mikisulik Kleistip siumuunga. Isertinneqarmat SAK-minngaanneersoq Gustav Bjerg isertitsisoralugu unammisut naligiilerput. Minutsi ataasiinnanngorpoq muminnissamut. Mumereernermi pissangatitsilaavissornialerunarput. Taamaappoq. Målit qaninnguaqattaangaatsiareeraat. Mumilivinnermi isertitartik siulleq SAK-kormiut isertippaat. Tassalu Miki Christensen aamma isertitsivoq. Taamaasilluni Young Guns Futsal minutsi ataasiuinnartoq muminnissamut målimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Kisianni aamma una SAK-p isertitaa siulleq eqqarsartaatsikkut SAK-mut pitsaasumik aamma sunniutiinnariaavoq. Upperinerulertussaagami taamaalillutik måli arsaq isersinnaasoq. Tassa periarfissaqartaraluarami. Aap. Angisoorujussuarmik. Suli sekundit 32, futsalip iluani sekundit 32 sivisusinnaapput. Ilaana. Inuusuttaat ilaa isersimavoq Milan Horsman. Periarfissaarujussuaq. Gustav Bjerg aamma pissarsiareqqikkaluarpaa. Anginerusumik periarfissinneqarnissamut noqqaanissaq taannaalluni ajornakusoorunarpoq aatsaannguaq. Tassa taamaappoq. Målmand sakanneqarmat frisparkiussutut sanilerneqarpoq, muminnissaq sioqqullugu Young Guns Futsalip frisparkertitsinerisa pingajuat, sekundit 10. Tassalu muminnissaq sioqqullugu arsaannermi piffissaliunneqartoq naammassivoq. Young Guns Futsal siulliulluni siuarpoq Kuluk Hermansenip isertitaanik, taava naligiissilerlugit Gustav Bjerg SAK-minngaanneersoq 1-1-imut isertitsivoq. Taavalu muminnissaq qanillilluinnartoq Miki Christensen isertitsimmat muminnermi Young Guns Futsal marloraaqqalluni siuaqqavoq, SAK ataaseraartoq. Tassa minutsit 15-it anersaartornissamut aamma taakkununnga isumaqassaqaat, tamaviaarnikooqaat, minutsit 15 taakkua anersaartorlutik oqaloqatigiillutik maannakkut piffissarivaat. Piareereriarpata maani Maniitsup Pingersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaasitsinerput nangissavarput, nipangerallalaariarluta.